Haimena je hegî mai, zai haimena je Zeme mangka ge kelum namai keramkeu hezie 28, tingkum kum 2024, naimik mai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai de ra de lei. Congress Party President Mallikarjun Kharge ne chuna election ting ge North East Assam State tebeitew ze ngkia wang gaibe luage Assam State ge BJP party lam gene Rajya Sabha Sansad Pabitra Margherita kachebepeu ne sa ze Congress Party mâ ne Assam State ge wang lu ze Assam State gu politics lam ge zai chirmak ze cultural lam ge hesam dambe pakezei mak lei ze Assam State ge BJP Rajya Sabha Sansad Pabitra Margherita kachebepeu ne sa de lei. North East Assam State ge nzimai tingmuî ge tingsia zai tingrui ka'nchibe zai kesakkeube zai tingkaichibe wangbe gene district, Charai District kacheube bam ge misuangga ze heki ramme sia di de lei ze sa lei. Zai chirmak ze chige hingbang kikeube gene heki ze du tuan sia ni zai chirmak ze current chia, current post gui tuan dibe zai tingkai ne tew nsia ndibe gene kebabe light che du wang ta di ze chunage chige cheu ze hereu ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze ziemmename chang kereu ria gume chige kesakkeube zai tingkai gui ka'nchibe gene hereu ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze nzimai ge Bihu gu program bambe hangge lokat hangge ki teleu gaibe ge zu tingkai ne gui nsia tu di ze ki siakeube gene misuangga ze ziemmena kekieme kahezam de lei ze sa lei. Pa kakedaibe kepeikeu hezie 7 mai dezaine Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu pakechumbe set voting hanggene Assam State ge du chunage penui lai kai ze BJP partyme ramme campaign tew ze lamui lei ze sa lei. Zai wang kakedaibe kepeikeu hezie 7 mai dezaine Assam State ge du seat medai ge ze chige voting ze bam gu lei. Zai chige ze Kokrajhar zai Dhubri zai Barpeta zai Guwahati aibe bam kecham kechambe bam medai seat medai hanggene chige voting ze bam gu lei ze cheu zai chibe hanggene chunage BJP partyme penui lai kai ze campaign ze tew ze lamui lei ze sa de lei. Jharkhand State gu capital Ranchi ge nrui zai hekaurui ne kanrabe bird flu pat tibe ziegene chunage chibe ge ze chicken nrui peramme zua ta ra hangge tew gai de lei ze sa zai chirmak ze chibe gu area ning ge ze chunage alert ge lamui de lei ze sa lei. Chuna ting election ting ge mimi gene du nang ne du i ne du vote to mak ti zai nane nang gu account gene kechak rangkâng 350 kat tew gu lei ze chunage social media ge viral tew ra bambe ze fake kau lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane aize aigumbe mâ du Election Commissionme lam gene du lupat gai mak zai mimi gene du mi de gu partyme lam gene du lumpat gai mak lei. Chibe ziegene ningnui social media platform kezat kecham kechambe WhatsApp group gene ra mei, Instagram gene ra mei, zai Facebook gene ra mei ngau taube luage ningnui tai gene tew nsau gai lu ze peso forward tew pei gai dai mak leune i lei be ze haimena suge chitau gai de lei. Pelam zane aibe ze fake zai deuzi nchi chiak lei ze sa lei. Realme C35 5G smartphone chunage launch tew gai de lei ze sa lei. Zai pe gu pemi zene 1499 gene launch tew gai de lei ze sa lei. Priyanka Gandhi ne sa ze BJP partyme ne tingkum kum 10 centre ge government tâ tei ze bam leu se du mâ du penui heta kibe zai heta kedibe kat tu tew gai mak lei, penui mui zuagene acheu ze dam nei neibe heta kedibe tew gu lei, tew gu lei, dambe runne lei ze sa de lei. Lok 18 Lok Sabha election gu pakechumbe set voting ze pa kakedaibe kepeikeu hezie 7 mai dezaine bam gu de lei. Zai chibe hanggene Orissa State ge Congress Party lam gene Rahul Gandhi ne rally tew ze campaign tew gu lei ze cheu ze BJP party lam gene JP Nadda ne chige rally tew ze campaign tew gu lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei democracy ge ze party dilangbe zane Congress Party benai BJP party ze party dilangbe de lei. Zai aibe kena Odisha State ge campaign kedibe tew gu lei ze sa lei. RJD party ge pesuitewbepeu Tejasvi Yadav kacheubepeu ne sa ze BJP, Bharatiya Janata Partyme 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting loi gai lube chângge penui lungsui hereu ze chunage depression ge lamui lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze EDme ne nîm lu ze pa ze Tihar Jail kebangki ge bam ze bambibe ziegene petai ge ngua kelak tewbe pui Sunita Kejriwal ne naikum tingkum kum 2024 18 Lok Sabha election ge ze campaign tew ra hanggene pa ze du politics ge kakezau de lei ze sa lei, zai Delhi ge Sunita Kejriwal rally tew gu lei ze kacheu de lei. Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tewbepeu Hemant Soren du ze du chunage EDme ne nîm lu ze pa ze du kebangki ge bam ze bambibe ziegene petai ge ngua kelak tewbe pui ze du election ze nta gu lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 18 Lok Sabha election ge ze. I Ahuingkuame ne namai keramkeu zi 28 tingkum kum 2024 naimik mai hegî gu Zeme mangka pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne pi gai ze bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.